Fokupers rekomenda ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu halo analiza uluk ba kazu krime ne'ebé eis-padre Richardus Bach komete ba molok fó indultu. Diretora Fokupers Domingas Afonso Amaral hato'o rekomendasaun ne'e liga ho lista indultu prizioneiru sira, inklui Dasbach, ne'ebé sei hetan indultu husi Prezidente Horta iha komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23, iha 20 de Maio agora, tanba Dasbach rasik nu'udar kondenadu ba kazu violénsia seksuál hasoru minoridade iha topu ho. Harii ona karta paresér ida ba Exelénsia Prezidente, ita ko'alia atu reprezenta vítima sira, atu Prezidente bele koko atu toma tetu desizaun sira ba iha indultu ne'ebé mak nia sei fó sai iha dia 20 agora, no liuliu ita haree ba iha kazu ne'ebé mak kondenadu husi autór kondenadu violasaun seksuál ba labarik señór Dasbach. Entaun, ida-ne'e no karta ida ne'ebé mak ita halo, ita halo komunikasaun ida ke mai husi fuan ba fuan. Ita haree krítika mai barak ona, ema barak ko'alia ona, entaun Fokupers oinsá atu bele bá ho komunikasaun ida mais amigavel ho Na'i Prezidente, oinsá nia atu bele uza nia kompeténsia ne'ebé mak iha bele tetu, tanba se bainhira iha karta mak ita mensiona se bainhira indultu ne'e mak fó duni, ida-ne'e mós hanesan ita komesa fó fila fali trauma ka loke fila fali kanek ne'ebé maka labarik sira ne'ebé maka hetan, no mós liuliu ba família sira, entaun trauma mosu mai ba dala rua tan. No ida-ne'e mós orsida bele hatudu katak ita-nia prosesu justisa la favoravel ba iha feto ho labarik vítima violasaun seksuál sira. Entaun, komunikasaun ida-ne'e mais amigavel ho Prezidente, no karta to'o ona nia liman, no ita hein katak nia bele tetu konsiderasaun, preokupasaun sira ne'ebé maka ami hato'o ona ba iha ninia desizaun sira. Entaun, Se karik Prezidente mak fó indultu, parte husi Fokupers sei halo saida? Ita hotu-hotu respeita, hanesan karta ne'ebé mak ami hato'o mós, ita hotu-hotu respeita ba iha kompeténsia apropriadu ne'ebé mak absoluta ne'ebé mak Prezidente iha tuir Konstituisaun RDTL prevee katak nia iha kompeténsia atu fó ida-ne'e, maibé ita nafatin, hanesan iha karta ne'ebé mak ami husu, oinsá Prezidente karik bele nakloke atu fó espasu ruma ba iha organizasaun sosiedade sivíl, liuliu ba Fokupers, ou liuliu organizasaun tolu mak tama, atu bele fó espasu atu bele halo diálogu ka, atu ami bele ko'alia netik reprezenta husi labarik sira, para atu bele hato'o preokupasaun sira ne'ebé mak iha. Entaun, maka atu lembra fali nia katak favór, fó atensaun katak iha konvensaun barak, oinsá nasaun ka mundu internasionál haree kuandu bainhira desizaun ida-ne'e nia foti. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.